Ja sõna, ei ole sõna avakõneks on vanal ukri, soome-ukri esindajal Eero Lattul. Ja ma tänan. Ma tänan usalduse eest, aga mul on selline tunne, et kuna siin on ukri, nagu ma olen õigesti aru saanud, on siin ukri hõimude kokkutulek. Ja et... Ja praegu võõrustajaks on üks ugri hõimudest tähtsaim nimelt eestlaste hõim, siis ma sooviksin, et keegi eestlastest võtaks esimese osa. On see sellise... Meie alatame külalistele sõna. Eestlased on viisakas rahvas, tema teha külalistele sõna. Ja eelkõige oodates Soome Seppa nii-öelda. Mis järel tuli esindaja? See Soome Seppa poeg löödi ju maha, eks? Jaa, just. Aga selleks, et sõlmida lõplik rahu ugri rahvaste vahel, on sõna sulle antud. Soome Seppale. Ja küll ma ei hakka asja nagu siis vaidlustama, et kui on otsustatud, siis okei. Mina tahaksin öelda lühidalt seda, et mina esindan siin täna õhtul ja tänasel päeval ja praegu. Toodetavasti ka hommikul. Sellist soome-ugri hõimu nagu soomlased ja kui veel täpsem olla, siis ingeri soomlased. Selle hõimu saatus ja ajalugu on olnud küll väga lühike ja kurv. Nagu te kõik teate, üks teine hõim, keda ma praegu võiks isegi nimetada sõnaga barbarid, saabusid paar sajandid tagasi meie aladele ja otsustasid rajada sinna linna. Ja nad tegid selle teoks ja kuna meie hõim oli nendel aladel elanud mitte linnades, vaid põhiliselt maal, siis nendele jäi nagu see linnaehitus tegelikult märkamatuks, mis soovijale rajatud. Aga sellest asjast tuli sellele hõimule loomulikult väga palju mured tulevikus ja see mure läks nii suureks, et see hõim on praktiliselt praegu olematu. Selle pärast ma tahaksin tervitada praegu oma sugulasõimu eestlasi ja anda üle siis sõna teie esindajatele. Sõna on Lääne-Viru Eesti hõimu juhtesindaja Toomas Tomsil. Jah, hästi, et mulle sõna antsite, vaadake. Ega minul ei ole pikka juttu ette valmistatud. Ma siin vahepeal enne, näete, ära külaviiru kõrval tukastasin. Ja võtta lausalt, ma nägin und. Ma nägin und. Ilmutus. Ja ilmutus oli see, et tulevikus, ma nägin säärast und, et tulevikus viskavad kõik juudid metsa oma pigimütsid, paned tähe võlumütsid, Siimon Viisakse keskuse mehed salgavad ära oma vanemad ja tantsivad meiega koos kaera jaa. Ma olegi und, et Egiptuses püramiidid olid värvitud sinimustvalge. Germaanlased viskasid võssa oma teraskiivrit ja tulid ka meie sekka. Murumütsis. See aeg tuleb kord. See oli minu sõnum teile. See aeg on juba saabunud. Meilt on läinud germaanlaste hulka murumütse jagama meie töötaja. Ma teate, Berliini. Lait Kull läks Berliini. Ma ei saa kastidega murumütse. Ma olen märganud, et osad teraskiivreid vedeleb seal. Rentslis. Ja osa teraskiivreid on sellise hooga heidetud, et neid vedeleb siin seal ka meil juba rentslitis. Nii et see oli minu Viruma sõnum teile. Sõna on kadunud liivlaste ühel alles jäänud
geneetilisel harukesel. Geneetilisel mutatsioonil. See kõne on säilinud. Seda kõnet on aastasadu alles hoitud. See kõne valmistati proovetlikult sadu aastaid tagasi veel Liivi suurhõimu vanemate kogu poolt. Ja on põlvest põlve antud sellel räbaltunud papüüruslehel või ütleme tohtlehel edasi. Ja ma tahaks seda ütleme mutantliivlasena teile tutvustada. Kallid suurkogulased, ugrid, vepslased, mordvalased, malevlased, sõbrad. Sõbralased. Oleme täna siia kogunenud, et alustada uut elu. Paremat elu. Tõelist elu. Kus minevikku on jäänud nutt, hala, itk, porno ja kõik tühisus. Ning asemele on tulnud rahu, rõõm, seks, valbe naer, eeros, üksteise austamine ja isetu teenimine. See tähendab elu tões, vaimus ja kosmilise Livonia Ukroovia ühisinges. No, ja selle uue elu täideviimise praktilise külje tutvustamiseks on sõna Rävala lõunaosa kodanikul Henn Pajupuul. Nii. Mida vittu mida? Ootama. No, siit täiste mingi rääkida. Mina olen ikka tegude peale. Et see oli ütleme me tegi peal arutasime siin et teemat ütleme no tule ikka mind tõus ikka püsti ja ja meil oli no meil oli meil oli tee peal siin oli väike arutelu lihtsalt et ma nagu ei teadnud et sõna nii väga saab aga mure oli et Eero oli tükka aeg kadunud ja siis meil isegi arutasime et ja siis tuli nagu meelde, et Eero ilmselt läks naisküsimust lahendama. Meil on nagu suurkogu poole nagu kollektiivi pooleks nagu küsimus, et kuidas nagu tõelistel ugriestel nagu naisküsimus lahendatakse. Et võibolla sa seletud nagu lahti sa mulle nagu rääkisid seal puu taga natuke. Kuidas see käib, et kuidas see pimeda laeval käib, et siin kellaga nagu oli. Millise kellaga? Mille eksisteerib ka risk, et Eerost saab omu Eero. Omu Eerost. No, tegelikult kui aus olla, siis me ei saa ju, tegelikult, mis kõigis on ju edasi kandunud meie esivanemad, tarkus, vaimujõud ja ka soov ja tung ellu jääda. Ja see on sellega, lihtsalt end tuleks meelde ja mina olin nõus, et omal ajal ja teadupärast, miks meie rahvas oli nii viljakas ja läks üle maailma laiali, et me võime kohata meie esindajad nii andide mäestikes kui ka Eskimo külmadel tasandikel. Lihtsalt see, et kesksuvel ühel teatud ööl, keskööl lasti lahti naised metsa ja ka mehed jooksid metsa. Naiste metsa. Naiste eest. Mille peale en paju kui väitsi, et tänapäeval, kui mehed lasta enne metsa naiste eest, et siis ei pea naist nii palju jooks mehed seisma.